Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya Unity Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí báiyain bála asó buli ere, mashallah. Bout koumor mutallek, koumor halotor mutallek báiyain de bout dhilla dhilla hotá ókkol hoiyé, koumottu faida ódde dhilla hotá ókkol. Báiyain de cúkuriya báiyain de, Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók báiyain. Yar bade yián tuka video clip 6 minute 36 second. Añí bekkúla no fúni, foila cúrur maze uggwá báiye dhuá bisi bisi hotá hoilé de microphone dóri ere. E báiyor hotá fúni ere de asé ekkán sual foida óiye. Sual yián añár zana mozin fura Rohingya koumottu sual yián foida óibo. Íbar hotátti. Íba ze, e Dil Mahamud, anguthá Dil Mahamud ore de asé, mastor Dil Mahamud hoi ere de asé, íbar ítarare cánti diye hor. Íbar hotá óilde, 8 bosór fán hoó de añára eçe kempor maze hoó de zulum háite háite, cánti gorí gúm zai no fari, foñsá indi lehá fora gorí no fari, neri guli no fari, aram gorí tái no fari. Aijja Dil Mahamud hoó de íba ere de asé añárare kempor maze cánti diye, cánti Allaye diye de no hor. Lekin hayat, mout, rizik, cánti ín Allaye bade honikka di no fare. Íba Allar nam uddá no dórer, ki hor? Dil Mahamude diye de hor de. Auzubillah. Buijjó né? Yián añár zana mozin foila cúrur maze yián cirik guná. Añí ki no zair. Te bái, hotár maze beci dhoóñr dhoóñr sual ókkol uiththé. Aró añí bekkúla no fúni. Aró báiyain de zodi hoita, endilla hotá hoita adde óile bekkúnore sual goró, fura Rohingya koume sual goró. Te ei báiyor hotá fúnde de inottú sual foida ódde yián, fura Rohingya koume ítarare sual goró. Foila cúrur maze sual óilde, Dil Mahamud hoó de íbaye Borma Arkanor maze táite militari tabbigiri gorí gorí hodún Rohingyar fuaindóre kotol gorá báiye, íbattú zana asé né? Manúic íba híine zane né, híinottú zane asé né, fusár loicó. Sual goró. Dusra nombor maze, Mog bagi tabbigiri gorí gorí, Maundor maze Mog bagire Rohingyar fuain ókkol diye de, hatta kempottú foijjonto loi zaiyóre diye de, kotol goráiye de, híin mastor Dil Mahamud no né, híin ítarattú zana asé né, fusár goró. Ítarattú zana asé né, fusár goró. Híin ó zogói, híin ó zogói. Kempor maze aiyóre, tuáñra de íbar tarif goró, cánti diye hor íbaye. Cánti di fare de Allaye. Tuáñra Allar tarif no gorór, íbar tarif gorór. Íbar bai dóra, bai gorá, tuáñra zano, zano né? Accá, zainle no zano. Ín bekkúne mikká rakó. Arekkán ahéri sual. Manúic íbaye kempor maze ziín Rohingyar fuain ókkol, ek kempottú edún odún fuain diya foribó, training diyóre, íinoré átiyar di, Arkanor zominor maze di feçaibólla, ítara íbar meeting, íbar plan yián. Tuáñrar uddá hátot loi. Tóile Arkanor zominor maze Rohingyar fuain di feçaibó hoó de híin háre maribólla di feçadde? Militari de, militari de Arkanor nái. Ín hár fúañti dedde? Arkanor maze ehón duwá party asé. Uggwá asé de Rohingyar hókor jomat, ar uggwá asé de Rohingyar bafdadar dinor ducmon, din Islamor ducmon, Mog bagi. Buijjó né? Ki Mog bagire diba de? Rohingyar hókor jomator hon to no diba, kiyólla tuáñra cúru óite, ei anguthá Dil Mahamude cúru óite ahéri foijjonto Rohingyar hélaf gorí aiccé de manúic íba. Buijjó né? Íba ehón Rohingyar hókor jomaat loi taluk nái, íbare ítarare dibo de enno, aró ítarare mara laibo de. Hár di, Mog bagir di. Tóile tuñí manúic ín fuain ín Mog bagire dór de yián sobutor. Mog bagire dór de yián sobutor. Fura Rohingya koum, fura Rohingya koume sual goró. Fuain ziín tuñí training diyóre di feçaiba hor, híin de tuñí hámaha Mog bagire diba de. Mog bagire di feçar dóile Rohingyalla bála onne, betor onne. Yar age Mog bagir di hodún manúic Rohingyar fuain kotol gorá báiye tuñí, cóhid gorá báiye. Tói Mog bagiye tuáñre ki dibo hoiyé? Ahéri sual óilde, Mog bagiye tuáñre ki dibo hoiyé? Hók dibo hoiyé? Tarár dilla dhent Mog hoi dibo hoiyé? Tuáñre Rohingya hoi manibo hoiyé? Sai, sobut dekó sai tuñí. Sobut dekó. Hámaha tuñí ziín training dór, eçe point ziín magor, híin de hámaha Mog bagire diba de yián de sobut, yián sure. Eçe Mog bagi bade ar honó militari nái, oinno kissú nái. Tuñí de hámaha Mog bagire diba de yián sure. Mog bagi tuáñre ki dibo hoiyé? E anguthá Dil Mahamudore sual goríba de. Buijjó né? Mog bagi tuáñre ki dibo hoiyé? Rohingyare Rohingya hoi manibo, Arkanor zomin uggwá thañi de lumiyo en hoi manibo hoiyé né tuáñre? Ar manibo hoile hagos fottor asé né? Sobut asé né? Gobá sakki asé né? Sai hoó sai. Sai hoó sai. Tuñí dehái faribá né? Dehái zodi no faro dóile, tuñí sobut de hín honó dehái no faribá. Héndilla sobut tuñí, héndilla tuñí Mog bagi loi tuáñr loi ekkán agreement nái dóile. Hé, ar duniyar muúntu, kúla tamakar muúntu, United Nationor muúntu, duniyar dhoóñr dhoóñr super power dec loi, decor muúntu, tuñí loi edde Mog bagi loi zodi honókkan héndilla Rohingyare kissú dibo de yiánor honókkan sobut, document sobut zodi aththá goththá no táke dóile, tuñí Mog bagire Rohingyar fuain diyóre de asé, hé, tuñí Rohingyar faida ki goittó sódde? Rohingya asé de no mari félai féla sódde yián sobut de. Rohingyare kissú dilai féla no. Kessú dibo de yó no Moge. Moge direct inkar goré aijja foijjonto, inkar gorát asé. Hín Bangali ókkol añárar ítara e decót no, ítara inkar goré aijja foijjonto. Duniyar etó super power dec ódde ítarare mari no farer. Tuñí Angkuta Dil Mahmud kengori ítara Mog bagi loiyóre hotábattá hoi, Rohingya foidar fitina abbaró, kemmottú decór bútore asé de, accíl de, ínore kotol goráiye de no de, kemmor maze aiyóre de asé, aijja keni gorí bálai de aiyóre tuñí. Hé, Rohingyar fuaindóre loiyóre de asé fitina abbar Mog bagir adár banai dibálla, banai de, in ki Rohingya bekuf buli buijjó de né? Te hoó ze, tui hon hísabe tui Angkuta Dil Mahmudor tarif goródde? Ar tui hon hísabe mana goródde? Añára Dil Mahmude bála goródde, yían amai tuáñra attack kiyólla goittó, añára no mani, hoódde tui kibábe ore hoóide hotá yían? Fura Rohingya kemor maincé inore hanot dóro. Inore hanot dóro, sual goró, sualor juab ítarattu amai diyai foribó. Eçé Arkanor Mogor hókumot no, military hókumot no. Tuáñra Rohingya refugee ttú ekkán power asé. Ze mone hoó de mon mani hotá eçé hoi hári zai no faribó. Tuáñra ítarare hansai dóro, dóri faro de tuáñrattu power asé. Tuáñra duniyar honó super power ódde kessú gorí no faribó. Tuáñrattu yián right asé. Manúic ibá hoiyé kiyólla yián? Ibár moksod ki? Rohingyar honó faida lla de honó hotá hoó de no ibá. Ibár bútore ibár plan ki? Buijjó né? Iín ibáre sual goró. Iín baáttu tuáñrare mana gorédde, Angkuta Dil Mahmudor cokkoror maze nuaiccé hoódde manúic iíne. Ibár biodata, biograph bekkún zani baade mumkin ki goríbo de yián? Rohingya ókkole ki goittó saádde yián zani fariyóre tuáñrare mana gorédde. Hotá buijjó? Añí ziyán hoiyí bái, yián fura Rohingya koumor manúic iínoré sual goró. Hámaká iínottú juab diya foribó. Tuáñra de Rohingyar fuaindóre dibálla ham ín gorór. Rohingyar fuaindóre dibálla ham ín tuáñra gorór. Moge tuáñrare ki dibo hoiyé? Hé, hoó sai? Rohingya manibo hoiyé né? Ar manibo hoiyé de endilla óile, hagos fottor asé né? Gobá sakki asé né? Yián ibáre sual goró. Ar Dil Mahmud hoódde manúic ibáye. Iín zodi no tákde óile, Mog bagi loi héndilla ekkán agreement no tákde óile, iín ibáye keéngorí Rohingyar fuaindóre eçé diyóre de asé, Rohingyar fuaindóre de asé, Mog bagi no maribo de yián honó guarantee asé né? Yar age mari félai diyé no né? Rohingyar fuaindóre híin mari félai de yián hámaká honó guarantee no né? Há? No maribo de yián honó subut ibáye dahái faribó né Mog bagiye? Mog bagir torfóttu. Toi hotá hoitám saidde mor báiyain. Endilla endilla hondún Rohingyar bútore de asé, iín gúc háiya, añí hoiyúm iín gúc háiya, ricúot háiya, e mulla ókkol iín. Ítarare hanot dóri sual goró, tuáñra Mog bagi loiyóre, Rohingyar torfóttu Mog bagi loiyóre agreement óiye de, ekkán Mog bagiye Rohingyar hók dibo hoiyé de, Rohingya manibo hoiyé de, Arkanor zominor dhéndhuwa kúñi lagbo Rohingya hoiyóre, tuáñra Mog bagi loiyóre hagos fottor goijjó de óile, Rohingyar fuain do, hagos fottor yíanor sobut añáráre dehó. Sobut dehó, document dehó. Mana document gale hoilé no óibo. Duniyar dhoóñr dhoóñr super power decór muúntu endilla ekkán hagos goijjé de Mog bagi loi. Endilla ekkán sobut diya foribó, ar Mog bagire, Arkanor uggwá girós, Arkanor maze, Arkanore Mogor dec buli hoiyóre hon dece accept goijjé de? Hodún bagi party, hodún terrorist, ecá matamma ókkol. Ítarar loi tuáñra de asé, agreement goillé yó, ín ítarare duniyaiye accept goijjé né? Accept goijjé né? Accept no goródde óile duniyaiye de asé ítarare Arkanor hókumot hoi no mane de óile, ki buli tuáñra ítarar loi hotá hoór, Dil Mahmud Anguta hoó dibe ye. Rohingyar mamala, Rohingyar genocide goijjé de Moge de Bormaye miliyóre yíanor insáf solodde no né? Duniyar dhoóñr dhoóñr kuthor maze insáf solodde no né? Tuáñra híanor honókkan de asé bisar no, insáfor de asé faisala no fúinte, tuáñra Mog loi miliyóre ki goródde? Mog er Arkanor hókumot, hé hoó sai? Tuáñra goródde golot no? Ar baáror maze ín dekíyore tuáñrare mana goródde. Fura koum ínore sual goró. Fura koum ínore ende no. Hanot dóri buwa goráiyore sual goró. Ende añí adob gorí no hoiyúm. Adob ekala sáte hotá ínore no hoiyúm. Íne zendilla biyadobi goré, endilla biyadob, biyadobi gorá foré ín loi. Biyadob loi biyadobi gorá foré. Hanot dóri buwa goráiyore tuáñra cúndor gorí tará to fusár lo. Juab di no faredde óile, ínore de asé, hé, kaida kanun mozin zendilla cásti diya foré, endilla cásti do. Íba zibá óibou, zen óibou, mone hoó lacá óibou goi. Buijjó né? Fura Rohingya koumore ine fitina abbar de asé, ki nam hoó, Mogor azad dibolla saádde. Buijjó né? Rohingyar insáf tuáñrattú gorá no foribó. Mogottú gorá no foribó. Rohingyar insáf duniyar kuthor házari maze asé. Duniyar criminal court maze soler. Hénti faisala zetó din no tuñí Rohingya no zaibó decót, buijjó né? ICC, ICJ faisala, United Nation faisala loi Rohingya zaibó de Arkanot. Safety security loi. Tuáñrar honó hotá loi Rohingya no zaibó, buijjó? Ainde héndilla golti ar no goijjó. Tuáñrar bekkín mori giyé goi. Tuáñrar akol óite, demak óite, emari siyasot óite, akol buddí óite bekkín mori giyé, Allah mane. Yahudi nasara ókkolor halot hoó de Allah. Buijjó né? Ín añí hoidde no. Añí, ín añí hoidde no. Din Islamor sorasori modin hoidde hotá yián. Alem ókkol bála, alem ókkol hoódde. Horat kade maincór sogor forda zagói. Idea giya mori zagói. Akol buddí thári zagói. Tuáñrattú thári giyé bekkún. Thári giyé tolla baáttu añárattú dehá diya foredde. Sóiyi gán dehá diya foredde, buijjó né? Aindá aindá golti no goijjó. Manúic fura Rohingya koum inore hanot dóri matá thani aní buwá gorai. Tuáñra Mog dagiliyóre tuáñrar loi agreement ki goijjó de, Rohingya ki faibo de? Rohingyare ki dibo de yián añáráre dehó. Sobut dehó, sual goró. Ar dehái no faródde óile, anguthá Dil Mamud no. Héndilla házaro Dil Mamud zodi ere kemfor maze aiyé de óile, ítarare, ítara gorédde bura ham hínor notija hísabe sorasori maze zeddúr diya foré, ítara sasti do. Añí mari félon no hoiyum. Ítara ziín gorér fura Rohingya koumore taba goittó saádde. Ín uore ki sáza iye sorasori maze sáza do ínore. Zindigi maze honó uggúa anguthá ar no uçé fán kemfor maze, buijjó? Cúkran, assalamu alaikum.